bä lat. La mi nhiam, ɛ mi cä kɔ lat kä bä nyɔk ɛ lat kɛ ɣöö ɛn täämɛ li̱eŋ cɛ dak. Li̱eŋ cɛ dak la gua̱a̱n ba luɔc, ba kulɛ luɔc, ba kulɛ li̱eŋ. Ala mɛmɛ lar jɛ rɛɛt Gatluak. Rɛɛt Gatluak Col, rɛɛt Gatluak. Ji̱n gat Gatluak ni rɛɛt. Ruac mɛ wek ji̱. Yɛn members ku ti la ji̱ kua̱r support. Ɛn kua̱c mi cia li̱ŋi kä man wär mi la li̱ŋi. Ti la lat a diri kɛ liŋ. Ruac ɛmɛ ca lat ɛlɔ̱ŋ. Kä diɛw ɛ bä nyɔk ni kɛ lat. Mi ken yɛ liŋ bä bä nyɔk kɛ lat. Cä wee nɛmɛ cuali man nuɔ̱ɔ̱ri ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Cuali man nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ji̱n ciötdɛ. Kan wee mat ŋak kɛnɛ mat ŋak wala mat mumɛni wala mat ŋuk ca wee mat nuɔ̱ɔ̱ri. Mi lɛt kɛ nuɔ̱ɔ̱ri interest. Mi lath kɛn nuɔ̱ɔ̱r nhiam thin. Lath kɛn nuɔ̱ɔ̱r nhiam thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lath kɛ nhiam. Min te nhiam thin nuɔ̱ɔ̱r la nuɔ̱ɔ̱r interest. Jɛn te nhiam thilɛ mi dɔ̱ŋ mi te nhiam thin kulu kulu kulu. Mi wä te nhiam a Kuoth kɛnɛ wec. A Kuoth kɛnɛ wec. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi te nhiam dɛ. Our interest. A thɛ nuɔ̱ɔ̱r. Jɛn a la̱a̱t thi̱n. Mi tëë ram mi ci nuɔ̱ɔ̱r interest lat cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ no matter ɛŋa. I don't care ɛŋa. A ji̱n ŋa wala ji̱n ŋa yɛn care. Pekɛ kɛ wä ci lɛ di mi dee nuɔ̱ɔ̱ri tɛk. Jɛn wa̱a̱ ta̱a̱ thi̱n. Mi ci mi gɔaa lat bia nɛn cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ ji̱. Mi ci mi jiääk la̱t bia nɛn jiök ji̱ nɔmɔ jiääkɛ kɛ ɣöö ca rɔ luɔt kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn i̱ la̱tdä mi dee in tuɛth an damage, mi dee do̱ran yar, mi dee dhɔran na generation an derɛ yar ɛ wee wä nhiam. Kɛnɛ wä kui̱ kɔn in tuɛth an in dee kɔn a lät rɛy ŋɔaani mi dee wecdan tek. Ɛn raan tëëkɛ interest. Cä mi ni Kuoth tëëkɛ interest. Jɛn kualɛ pal kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ wä bia pal, pal ɛ mi ciɛ bi pal. Ɛn ciɛ ni bi kän. Nɔmɔ interest Kuɔth. Ɛ jɛn kui̱nɛ yɛn a gui̱n nɛmɛ te nɛɛkɛ riɛk mi di̱i̱t Jesus cɛ ji̱ la̱a̱k, kɛ ji̱ la̱a̱k, cɛ ji̱ la̱a̱k, puɔ̱ny, puɔ̱nyɛ Jesus cɛ ji̱ la̱a̱k. Cɛ a jɛn la nɛmɔ kɛ ɣöö mi ci nɛ interest Jesus wä la̱t cɛ bi gɔaa kɛ nɛy. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r bi interest ɛ bi ɛ la̱t. Ɛn i̱ mɔ ti thi̱n bi interest ɛ la̱t. A jɛn kulɛ ci ri kɛ ji̱ rɛɛt bä bi ken interest a ɣöö la̱t bä. Cɛ bia mɔ bɛ mɔ gɔaa. A la̱t ni nuɔ̱ɔ̱r interest include ji̱n kɛ ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ji̱n tɛmɛ la guiy yɛn ɛ tëëkɛ ram mi ca dee nööŋ kä man nuɔ̱ɔ̱r mi ci dee ruac thi̱n. Ruac ɛmɔ diɛ gar gua̱a̱rɛ deri wi̱du car thi̱n. Nɛmɛ ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri ciötdɛ cualɛ mat nuɔ̱ɔ̱ri. Mi thilɛ ram mi dee mi lo̱k thi̱n mi lo̱k rɔ kärɔadu ji̱n mi ci rɔ lo̱k kärɔa thi̱n. Thilɛ ram mi kuuk ji̱ mi ciɛ lar ɣän ciën ɛ go̱o̱r thilɛ ram mi ji̱ jiö ber. Ɛ tɛmɛ la wa ruac yi i̱ ŋuc Isaac ram ɛmɛ nööŋɔ ji̱n cucɛ pär wee i̱ ciötdɛ mɛ cualɛ nuɔ̱ɔ̱r. Amäni ji̱n ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Amäni ŋak ɛmi ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ram mi ci mɔ a nuɔ̱ɔ̱r kärɔa a ciöt mi cualɛ IO ku IO ciɛ nuɔ̱ɔ̱r te ciötdɛ mi cualɛ IO. Kɛnɛ mumɛni dee kɔŋ tekɛ ciöt, tekɛ ciöt, tekɛ ciöt kɛn cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä cikɛ thuk duëli nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ thuk duëli siasa kä. Ɣän ciɛ responsible kɛ thuk duëli siasa kä. Ɣän responsible kɛ thuk duëli nuɔ̱ɔ̱ri. Okay? Ciɛ responsible kɛ thuk duëli siasa kä. Kɛ ɣän ti cuali mumɛni tɔ kɛ thuk duëli siasa kä. Ji̱n go̱o̱r ɣä bi liɛŋ a gɔaa. Cua lo̱k ni ɣöö ci raan mɛ nɛn ruacɛ bi wi̱cdu cuɔ̱ŋ nhial bi wä rual bi wä ruac ca̱a̱r. Ji̱n ɛŋa ci pen ben kä man nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ liŋ ci jiöök rɛɛ col ciɛ ni go̱o̱r. Yɛn ji̱ IO diaal ɛ kɔn cä yɛ jiöök ni ciɛ ni yɛ go̱o̱r thi̱n min la kɛn ɛ bäkɛn ji̱ IO nath. Kinyɛ jiɛcni la bäkɛ ruac thi̱n nɛy diaal ŋunyɛ luaak kiɛɛri la bäkɛ bä ruac thi̱n. Cikɛ ji̱ IO kɛ tɔ̱rɔ. Cia ma liŋ ji̱ ɣöö kɛ ɣöö ji̱ raan IO ci bi ruac thi̱n. Kä ji̱n kärɔa mi ci ɛ go̱o̱r bi ben. Dee yo̱o̱ ku. A la wuri a tuut kiɛɛr. A gar mi intelligent jɛn pɛlɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn mi bä wä lat ba wä liŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ji̱n mi ci ɛ go̱o̱ri ba mi lat i̱ bɛ liŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ ɛ riɛk tuut kiɛ walɛ ɛ riɛk däk kiɛ ɛ riɛk ŋa, ɛ riɛk du ji̱ ram mi lo̱k ku bi ruac bɛ ciɛɛr kɛ na kɛɛl. IO ɛ movement. Ɛ movement mi jɛn bi wec ruac. Mi ca wec joc ɛ täämɛ dee a wec cu ruac la kumɛ dee a jɛn kumɛ wec. Ŋot dee nɛ diaal ruac. Thilɛ riɛm mi te thi̱n. Mani ɛn ɛmɛ thilɛ gua̱a̱th dee wä thi̱n dee te kä kumɛ mi ruac kɛ wec ɛ duŋ IO. Dee te ni rɛy wec te gua̱a̱th dee cäŋ lɛ wä kɛ wä dee te rɛy wec te gua̱a̱th dee wä thi̱n. Dee lɛ liɛm ni kumɛ wä dɔ̱diɛn bä lɛ nhɔkɔ dee ŋot bä ta̱a̱ ni rɛy wec te gua̱a̱th dee wä thi̱n. Dee lɛt kä la rɛy wec. Kɛ kui̱c ɛmɔ kä ma ta̱a̱ ni rɛy nuɔ̱ɔ̱ri te kä ciɛ raan IO. Kä lät ɛ lät kä cä lät lɛ päl ɛ dɛɛ kɛ ɣöö IO ciɛ an mambɛ thi̱n. Ŋot ɛ bä yäŋ ikɛn mi gɔaa la̱t kua̱k ɛ support. Kɛ ɣöö lät tha̱a̱ŋ mi ci kɛn nuɔ̱ɔ̱ri tuɛɛth la̱t ɛn bä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɛ. Kɛ ɣöö wen ci kɛn nuɔ̱ɔ̱ri tuɛɛth la̱t mi dee nuɔ̱ɔ̱ri tek ɛn bä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɛ. Mi ci kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth ya̱r bäkɛ jiök nöö ci yɛn ta̱a̱ dee yɛn a la̱t. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ɛn raan community. Kä community mɛ kua̱c lar ɛ ɣöö ca dee ya̱r raan ci raan ɛ dee bath kä ci raan ɛ dee ŋa̱r ŋa̱r. Kä nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth ciɛ dee damage. A jɛn kuäl yɛn a la guic ɛ bä wä nɔmɔ jiɛpɛ. Kɛ ɣöö mi ci lätni nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth lätni mi thuuk nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu bi jek thi̱n? Ji̱ lätni mi dee nuɔ̱ɔ̱ri tek. Ciɛ kɛ yɛn ji̱ IO. Thil mi lo̱o̱k kɛ yɛ. Kä mi lɛ ya support da̱a̱t. Mi lɛ ya support ɛlɔ̱ŋ. Ɛn kua̱c yɛ support da̱a̱t a tɛr min ki̱dɛ. Kä ciɛ raan IO. Ca pen ɣöö dee yɛ support. Kɛ ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Pekɛ kɛ kumɛ mi dee mi gɔaa la̱t. Mi dee nuɔ̱ɔ̱ri ja̱ tëk gɔaa jɛn gua̱a̱n cuɔ̱ŋ thi̱n mi dee nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth ɛ leŋu. Ɛ wä bi nuɔ̱ɔ̱ri tëk gɔaa. Ji̱ ram mi kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth in luɔtdɛ luɔtdɛ ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ tëk gɔaa in tuɛth yɛn bɛ dhil te gua̱a̱dɛ kä bi kɛn dhil yi̱k jek rɛy kä tin diaal ɛ lät kɛn kɛ. Can ki̱n ji̱ rɛɛt. Thil i̱ luaŋ kɛ wun cɔal i̱ ki̱i̱m kiɛɛr mi ci nɛy nɛn kɛɛl. Bia wä riɛɛr, bia wä riɛɛr, bia wä riɛɛr. Ɛŋu la riɛkdun ɔ kä ɛn ka̱n yɛ pen ben mi ciɛ ki̱i̱m kiɛɛr nɛ la ba bia kɛ. Mi tëë mi cɛ bɛ lar kɛ kui̱dun bä mi ri yɛn bia bä wä nöök ki̱i̱m ɔ nɔmɔ ciɛ jɛn. Nɛmɛ jɛ nɛn jɛ nɛn jɛ jɛ ruac la ruac kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ruac ni na bäth bi na. Riet lar ba riet lɔ loc. Mi te na kä debeni. A can ki̱n ji̱ rɛɛt. A ji̱ guɛɛjɛ a ji̱n ci bä win thin mi lɛdi. Ciɛ bä win. I know very well ciɛ bä win. Ciɛ bä win Khalid Garguar. Ko ciɛ ɣɔn kɛ run diaal in tɛmɛ kä thilɛ mi win. Kä guic yɛ bä la jiäk la ka̱a̱w yɛ la simple ɛ duundu. Kɛ ɣöö jiäk yɛ duundu thil mi kuɔ yar kä. Cäŋ mi la ruac yi puɔ̱ny ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ca yil ɛ guic bä nɛy ni kɔŋ ɛ ɣöö cärɛ mi ti mi la di go̱l ɛ dhaat. Ciɛ jɛn duŋ siasa kädɛ bä. Ni ɛn te yu pali bä ɣöö mi nhɔk yɛ di la ruac yi puɔ̱ny dee dɔŋ ɛ jɛn di ri luɔk ɔ kä kua ruac yi kɛ jɛ cɛ pali bä. Kɛ ɣän ɣän human being ci raan ɛ ruac ɛ puɔ̱nydä. Wa cän cän ɛ diaal la wä nɛnɛ i̱ ca kɛk. Nɛ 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 cien yɛ thi̱n kɛ ɣöö mi kɛk i̱ ɣän ta̱a̱ rɛy naath ɛŋu ca kɛk ɔ. Bi ɣä dhil kɛk mi go̱o̱ri kɛk i̱ kä ɣä kɛk ɛ. A lɔ kɛk ɛ. Kɔnɔ ji̱n tuut ki ji̱n rɛɛt col yɛn a ji̱ IO. Yɛn a da̱ŋ ku yɛn a yar rɔɔdun ɛn wut ɛmɛ ta̱a̱ kɛ support mi di̱i̱t ɛlɔ. Mi cä raan support la ŋɛɛ yɛ ca support raan. Kän kɔc ɛ support ɛlɔŋ ɛ tɛn. Ni ɛn thil mi jiääk mi la lat ɛ kɛ kuanykun. Duŋ tëë mi jiääk mi lat ɛ kuanykun tɛ dee yɛn ɛ nɛn. Kɛ ŋäc yɛn ɛ wä cɛn ɛ dual ɛ kɛ ti latdä. A ji̱ rɛɛt mi lot rɔ. Gua̱a̱r ruac naath i̱ lam ni a bi̱i̱ mi ci tuut kiɛ nɛn lam ni a bi̱i̱ kɛ. Kɔn ci nɛ ilo̱k. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal. Nɛmɛ ɛ duŋ nɛɛni diaal thil ram mi lo̱k ɛ thi̱n. Ba nyɔk ɛ lɛr yɛ ni kä ti nyin ŋuan. Thil ram mi lo̱k ɛ kä man nuɔ̱ɔ̱ri. Lo̱k ni ram mi yɛn nuɔ̱ɔ̱ri in tuɛth ciɛ mi te nɛ kiɛɛr ɛ näk ni naath. Ɛ mi tëë raan kiɛɛr mi jɛn dee ruac mi bɛ lat ɛ gɔaa bä kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa ɛ ba liŋ dee nööŋ. Mi nuɔɔr dee bɛ liŋ ŋu mi lat. Yɛn ji̱ a ɣöö cuarɛ wa̱a̱ rɔal ɛ wen mi cia na jɛ ruac na la ba bia. Bia bɛ riet, bi raan bɛ riet. Kɛ ɣöö ruac jɛ jɛn i̱ ca ɣɔw. Ti diaal la̱t kɛ kɛ ruac. Yɔ bia kulɛ wä rɔal i̱ ca a ɣöö kɛk i̱ ca nɛmɛ kɛk. Ɛŋu ca dee kɛk a ɣöö kä a ɣöö kɛn ti näk kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ti näk. Kɛ gaat a ɣöö thilɛ gaat, gaat kɔ kɛn ti näk. Ci nɛy yɛ ka̱m gaat kɔ wiaa nakä kɛ. Ɛ yɛn ci nɛy bi riet bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛy yɛ la la̱a̱k kɛ gaat kɔ naŋɛ kɛ wiaa nyiëë kɛ tɛɛrɛ kɛ ko̱run. Kɛ la̱a̱k ɛ yɛn ci nɛy bi riet bä lia̱a̱ li̱w kɛ kɛ. Ma kɔn mi nɛy riet. Ku cikɛ gaatkun a ɣöö thilɛ gaat ti di nyin kɛ. Naŋɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri kuɔkɛ lɛ wä use ɣöö bɛ thiathɛ dee a ciip kɛ kɛ. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa. Thilɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti te gua̱a̱r no̱o̱ŋ yɛn naŋ yɛn kɛ nɛy kä community. Cɛn dee la naŋ yɛn kɛ kä ɣä ram a lɛ ni duŋ community naŋ yɛn kɛ kä ɣä cia thilɛ yɛn a. Ɛ mi ci a luth dhaatu derɛ yɛ li̱i̱t kä ɣöö bia fail. Derɛ gɔaa bia luɔth. Kɛ ɣöö nɛn naŋ yɛn ɛ kɛ nɛy kä community thilɛ yɛn a kiɛn. A kui̱c ɛmɔ ciɛ ji̱ rɛɛt. Gat gua̱a̱th thiath ɛ kui̱c jɛ. Cäŋɛ ni ɛn ɛ tɛmɛ run mi wä naar cuŋ kä kɔm ɛ la kal ɛ la governor ci rɔ dee cuŋ. Ci rɔ dee cuŋ ɛ dee rɔ cuŋ. Ɛ la go̱o̱k ɛ kɔn ji̱ mɛ la kal ciɛ jɛ. Kua kuna ku ɣɔw gɔaa ɛn tɛmɛ run dee rɔ wä cuŋ kä ji̱n ci rɔ dee cuŋ. Ɛla election kä Malakal mi ca wä kua jɛ lɛl i̱ cuŋ na rɔ ni ru cuŋ. Ci rɔ dee cuŋ. Ɛla kɔm South Sudan zaatu ɛn dee rɔ cuŋ. Kɔm te Kiir thi̱n. Dee rɔ cuŋ. Dee lɛ wä pɛn ɛn ji̱n ci rɔ dee cuŋ. Ma fɛ Nasir lath kula dhɔran kɔn ji̱. Mi ca wä cuɔ̱ŋ ji̱ ci rɔ dee cuŋ ɛn dee rɔ cuŋ. Ɛla minister tɔ̱tɔ̱ dee ɛ kuany tɔ̱ dee wä dee kɛ wä nak dee wä käp dee wä la̱t. Ji̱n ca i̱ dee mi ka̱m minister ɛ biɛ wä la̱t. Ca i̱ dee mi ka̱m minister tɛmɛ ba ciötdu cɔɔl ɛ tɛmɛ biɛ wä la̱t. Kä dee ciötdɛ cɔɔl ɛ tɛmɛ dee kɔt run kä dee wä la̱t. Tɔ̱tɔ̱ ŋäcni jɛ te kɔn kɛ dee kɔn ji̱. Ciɛ ji̱n dee wur kɔɔr ɛmɔ i̱ dɔ̱ŋ i̱ dui̱ ɣä nööm piny. Ciɛ ji̱n ram mi dee nööm piny. Ram mi dee nööm piny. Ram mi ŋäc siasa, ji̱n ci siasa ciɛ ŋäc. Tɔ diaal ɛ bä ji̱ lueek kɛ ruac mi gɔaa. Ko̱r a la wur kɔɔr a mi dɔ̱ŋ dee yɛn te kɛ rum. Lakin kɔn ci kɔn dee mɛ rum. Nɛy dee nɛy rum tekɛ go̱l a ciɛ ji̱n. Kɛ cäŋ cuɔ̱ŋ ni bi̱i̱ni ci rɔ dee cuŋ. Kɛ ɣöö nɔ ɛn jiök ni ji̱ ruanyku. Ala wut yɔal i̱ Kim Kiɛɛr ɛ raacdɛ ɛ ɣöö bɛ ben kä duŋ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ruac thi̱n. Dhämɛnɛ bäärɛ kenɛ mɛ ruac tëëkɛ lät kɛ ti lätdɛ mëë dan tëëkɛ Africa mëë cɛ lɛ ben. Cuɔ lɛ ben tëëkɛ busy dɛ kɛ ɣöö mi ci wä kä Africa la ti cucä. Thilɛ mi ciɛ pen ben kä man nuɔ̱ɔ̱ri la jɛn ni la bɛ busy kɛ busy dɛ mëë cɛ wä kä Africa. Ɛ gar mi nhɔk ɣöö dee ruac kɛ ɣöö jɛn raan mi guur ɣöö bi ruac ba ruacdu liŋ ɛ jɛn tëk wec muɔ̱ɔ̱n ci rɔ kɛ mɔ ɣän la ruac ɛmɔ. Cin la wä bɛlä ni na ŋu ci ŋak wä ni bä ruac la riet wut. Kɛ wä dɔ̱ ji̱ rɛɛt. Kiɛ yɛn ji̱ IO. Yɛn ji̱ IO. Jakä rɔ kä ni di dee wec ruac. Kɛ wec yɛn ruac cien bi thil thi̱n. Cuar yɛ diw cien bi thil thi̱n. Cien dee ma thil thi̱n. Cien ka̱n te kä IO dee wä kä pa̱a̱ri dɔ̱diɛn. Ŋot dee yɛn a wä jek thilɛ gua̱a̱th dee yɛn thilɛ gua̱a̱th bia a la̱ny thi̱n. Cäŋ ciɛ raan a i̱ ɣöö ŋot dee wä kä pa̱a̱t dee diɛn dee yɛn jɔk rɔ ŋot liŋ yɛn ɛ. Ɛ la ɣöö mi la mi ɣä ram mi bäk wi̱dun dee wi̱dun bäk mäni yɛ wä guut thilɛ gua̱a̱th dee yɛn a la̱ny thi̱n. Kän kɔc yɛ support ɛlɔ̱ŋ mäni Riɛk Macar kɔc yɛ support. Duundɛ kɔn nuääri te nɛy kɛ raay mi tëë mi nɛy nɛy bi nɛy lar nɛy nɛy kä wi̱i̱ yɛt bi nɛy lar wi̱i̱ yɛt nɛmɛ cɛ jɛ lɛt ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ti li̱w kɛ gaat kɔ kɔn nuääri ti li̱w kɛ gaat kɔ thilɛ yɛ gaatkun ti li̱w. Ɛ ŋa bi nɛy jiön nɛmɛ jiäkä. A kɛ ɣöö nɔ mi lar yɛn jɛ a ɣöö la ba bia. Man nuäärä is allow everyone bɛ ruac thi̱n. Ko jɛn ɛ duŋ nuääri. Mi ram mi go̱o̱r ruac cu la wa gaŋ ni ji̱n mi ci na nɛ ruac na. Kä ba yɛ kɛk. Mi ci discussion cak ben ba yɛ kɛk. Cuarɛ bi diw ni wä ca yɛ bi kɛk bia liŋ ɛn mi tëë mi dui̱r yɛn ɛ bia nɛn ɛ lat kɛ jɛ. A cäŋ ɛ ni ɛ ɣöö yɛt ɛ ci wä kä America mi wä nɛ wä nɛn ɛ la ɣöö tëë ti cɛ dui̱r ti ci rɔ lot bia nɛn la nɛy ɛ nyiŋ ɛn bia nɛn mi lat ɛ kɛ puɔ̱nydɛ. Ɣöö ka̱n ni ŋa̱cni mi lɛt ɛ gɔaa ta̱a̱ gui̱cdɛ. Ta̱a̱ gui̱cdɛ. Mɛ wëë go̱o̱r kä America ta̱a̱ go̱o̱rädɛ kä ta̱a̱ li̱ŋdɛ. Ta̱a̱ li̱ŋdɛ. A cäŋ wëë wä thuɔ̱k ɛ bä thuɔ̱k ɛ bä thuɔ̱k. Ɛ kä bä nyin kä diaal in guɛcä thi̱n ɛ bäkɛ liŋ. Bia nɛn mi lat ɛ thi̱n. Ya bä yulan ɛ gɔɔydɛ. Ala wä kɔth ɛ puɔ̱n jɛ ya bä jiɛɛd ɛ lat. Ko cien mi bi nuɔ̱ɔ̱ri mɛt mi bi nuɔ̱ɔ̱ri wä ja̱a̱l li̱w ɛ jiäk cien ɛ go̱r this time. Yɛn ɛn kuäär matdä kä nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi tëëkɛ movement mi lät mi jiääk ba jiök ji̱n movement ɛmɛ go̱o̱r ni wä bi dhɔr ɛmɛ däk. Go̱o̱r bi gaat ti thuk go̱o̱r bi nuɔ̱ɔ̱ri ti ja riɛw. An wi̱i̱ yɛ thil mi dee kɛk jɛ ɛn tɛmɛ. Kɔn thukni, kɔn thukni mi go̱o̱rɛ kɛ wä bä ŋa̱c kɛɛliw min cɛ lat. Cäŋ wa̱a̱ yɛ wä ŋa̱c i̱ mi gɔaa bä support. Kɔn go̱o̱ri mi dee na tek. Cien yɛri ti dee na tek. Cien dee gua̱a̱mɛ kɛ wä bä ti gɔw bä kɛ yar. Ni wëë mi gɔaa puc wëë wä lɛ bä liŋ. Mɛn ɣän bä you done a good job. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti bä wä tëk kɛ jɛ tɔ̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci di̱i̱t ni duundä ɣän. Cɛ mi wa̱a̱ jek bɛ bä thol i̱ yio̱w bä jiö ciɛ jɛn di̱t bä ŋo̱o̱r wi̱c ɛmɛ. Kɛn yɛn ruacdɛ ni liŋ bä ruac kɛ ɣän kɔn duɔrɛ liɛ bä. Ɛ ruacdɛ kɔn thuk kɛ liŋ mäni ruacdɛ kɛ America mäni ruacdɛ kɛ kuma America mäni ŋuk ɛ kä kɔn thuk. Ti mi dee ri̱t thi̱n ɛ tɛ. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ mi gɔaa bɛ lat. Kɛ ɣän go̱o̱rä ni mi gɔaa thil ciɛ ram mi dee ti gɔw yar ti dee nuɔ̱ɔ̱ri tek kɛ ɣän ciɛ la nuɔ̱ɔ̱r. Kä ci ɛ ɣöö i̱ ɣa̱c ɣöö i̱ ciɛ ɛn mambɛ kä ɣa̱c ɣöö ciɛ ɛn dee yär nyin ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bi wä tëk thi̱n ɔ nuɔ̱ɔ̱r jɛn kä nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth jɛn kulani ram ɛ bi wä tëk thi̱n ɔ ma nuɔ̱ɔ̱r jɛn. Duundɛ ɣöö mi kɔ ɣa̱c ɣöö la la̱ni mi jiääk mi dee na damage dee wä no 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 no. Ɣa̱c ɣöö nɔmɔ jiääkɛ. Ci ɣa̱c ɣöö kärɔa bä amäni thua amäni ŋu amäni ɛ tuur kiɛɛr ɛ yɛn a nɛn. Kä mi la jal latdä ɣöö tuur kiɛɛr thil mi lät yɛn mi la lar yɛ wandɛ. Kɔnɛ jɛ la nɛ ben ni ruac ni kɛɛl kä la ji̱ ɣöö jɛ tuur ma thil mi lät yɛn. Ɛŋu kä la yɛn a nɛn tuur dɛ la ya lar jɛ ɣöö mi kui̱ yɛn te yɛn nɛ duet tuur. Kui̱ yɛn lot ŋu ala rɛ a lat kɔnɛ jɛ kɔn a okay. Kua̱c a kɛ rɛy thaay ruac ni kɔn jɛ. A bä jiö yɛn thil ci thil mi lät yɛn a khalis. La ɣöö yɛn kɛk baŋ kɔn rɔ puɔmi thuɔ̱ɔ̱dɛ. Cu yɛn thil gɔaa ni a ɣöö kä kɛ dhaat. Ci ɣä nhɔakä ni a ɣöö kɛ a ɣöö li mac a dueec. Lɛl la nyaanɛ ni jɛ kɛ a ɣöö bä tëëk kɛ nyin kɛ ti la ɣɔ̱nɛ te dhali jɛ. Rɔ puɔmi cɛ ci thil ni duɔ̱ɔ̱r cɔk mi tɔɔt. Ɛ jɛn guic yɛn ci tay dɔɔr. Ci tay dɔɔr ŋɔ̱a̱ny wä ni kä kum. Cɛ wä ciaar kɛ rɔ puɔmi jɛ wä ŋɔ̱a̱ny wä lak ni kä kum. Raandiɛn. Ɛ car kidɛ. Yɛn ji̱ a ɣöö ɣän wä ni nhɔakä nyinkun. Cia ram mi ɣän la̱tdä kɛ ɣän Nuäär interest. Meri nuɔ̱ɔ̱r duɔl lan mi gɔaa bɛ mi bi ɛn ɛn lat a jɛ jiäkä. Thilɛ ram mi lo̱k rɛy nuɔ̱ɔ̱r ɛn ɛmɛ kɛ ram mi lätni mi jiääk mi ci rɔ lot. Ruac mɛ ca lat ɛ ti nyin wa. A i̱ ɣöö ciën ɛ lo̱k dhaat. Lo̱k ni ɣöö mi cɛ mi jiääk mi ci rɔ lot la̱t. I̱ kɛn i̱ ca kɛk, ɛŋu ca kulɛ kɛk ɔ? Ɛŋu ca dee kɛk ɔ kä kɛn, kɛ gaat naath kɛn tin wä li̱w kä kɛ. Tekɛ gaat ti cɔal i̱ gaat IO, ti ca dap i̱ cɔal i̱ IO, thilɛ kɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, jiɛn i̱ kɛn ku kɛn lɔ wä bi kɛn a wä luäk i̱ ba wec wä tɛk. Ɛ mi ŋa̱r kɛn kɛ ŋa̱r dee kä jiö yɛn, la̱t dee lät yɛn ɛmɔ, bɛ na thuk baaŋ. Ɛŋu ci yɛn ɛ lät ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee la̱r kɛ. Kɛ ɣöö ti li̱w kɛ gaat nɛn ɛ kɔŋ kua män kiɛl ɛmɛ nɛn ruac kɛ da̱a̱y da̱a̱y kä Facebook. Ɛn ci yɛn kɛ nɛn, ɛŋa bikɛ luäk ɔ? Te a i̱ ɣöö kɛ mi bɛ ka̱m kɛ. Täämɛ bi riɛkdɛ mɛ jäŋni nuɔ̱ɔ̱ri tin la ciɛ manikiɛn. Mi ku yɛn kɛ nɛn ɛ täämɛ, ɛn yɛn nɛn yɛn kɛ Facebook. Ca gua̱n raan näk, ca cɔw raan näk, ca ŋun näk, gaat cikɛ duɔth kärɔ̱. Ɛŋa ni bi te riɛk tɔ, kɛ ciɛ manikiɛn. Kɛ ciɛ manikiɛn, thilɛ a i̱ ɣöö mi bia mɛ nɛn ni moc raan kɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ jɛ. Kä ɣöö di bä ci na bi diɛɛr ɛn duɔ̱ɔ̱r la, ɛn mi go̱o̱r yɛn duɔ̱ɔ̱r la näk ɛn na. Luni ɣöö a i̱ ɣöö kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛy ti li̱w ti kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A ci bia wee dɔ̱ŋ ti kɛ gua̱a̱r mi no̱o̱ŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n gɔl. A mi ci nuɔ̱ɔ̱ri duɔ̱ɔ̱r ri̱t bɛ jaa liŋɛ jɔk nuɔ̱ɔ̱ri mi ci jɔk nuɔ̱ɔ̱ri cak riet bi a i̱ ɣöö dhil li̱k liŋ kɛ ɣöö ti näk ɛ ti kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛn bi kɛn jɔk rɔ dhil ɛ liŋ kɛ ɣöö ɣän kual represent nuɔ̱ɔ̱r do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ bi wa gang up, bi kɛ rɔɔdiɛn wa group bi ku kɛn ruac kɛ puɔ̱nydɛ. Kä ram mi kua president do̱r. Kä kɛn ku president movement. Ku kɛn nɛ kɛ la naŋ wä kɛn kɛ thuk kɛ näk. Ɛn ciën dee lar yɛn nɔmɔ jiɛk. Cäŋɛ ni kumɛ kula kumɛ Kiɛɛr ɛ täämɛ mi gaak nɛ ɛŋu ci wä waŋ ɛ tec nuɔ̱ɔ̱ri näk ɛ män näk ɛ gaat näk ɛ dɔŋ näk ɛ ŋu cuɔth ɛ wec ci ɛn ɛ lo̱k kä Kiir. Mi dee a ɣöö ti lät ti jiäk bä dee kɛ lo̱k kä jɛ. Ci a i̱ ɣöö kärɔa bä ɛn movement mi te ti jiäk ti lätdɛ. Ti kä lo̱k kä jɛ. Ciɛ ma juet tu la wee ri̱i̱t duɔ̱ɔ̱p ba jiök wa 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 ti kɛ lëŋu a ɣöö thiäm mi lätdɛ. Raan mi gɔaa. Juet tu den dee mi tharam nɔ̱ kɛ bɛ rɛ kɛ jɛ ŋu a ɣöö thiäm mi nɛɛn kɛ kɛ jɛ. Ni kim kiɛ raan ɣöö pɛl thokdɛ kɛ ɣöö ram mi pɛl thokdɛ diamond la cäŋ ɛ jɛn ni thilɛ luɔt la tëë luɔt. Kɛ ɣöö ɛn movement diɛn kelɛ mac mɛ yɔ̱t kä kɛn tɔ̱ ni la na riɛk kɛ puɔ̱nydiɛn kɛ ɣöö ruackɛ. Kɛ ɣöö nɔ, ciɛ ji̱ rɛɛt gat a luaak gat gua̱a̱r ciɛ jɛn wä ci raan mi cɛ bi luäŋ cɛ jaa lɛɛlɛ. Mi ci bi luäŋ ci jaa lätdi la gɔaa ni lätdi ni mi bi luäŋ. Kɔamni diaal däk tɔ̱ɔ̱n ruac kɛ te ro̱ŋ thi̱n dee kɛ ruac kä ji̱n cikɛ dee ruac. La̱rä ni ji̱ thuɔ̱k mi la raan ɛ gar gua̱n ɛ la thuɔ̱k. Kɔamni dee tɔ̱ɔ̱n ruac kɛ nɛ diaal la dee kɛ ruac lakin ji̱n cikɛ dee ruac. Ko̱th ɛn i̱ knowledge mi di̱t ruac kɛ khalis. Kɔn a lueek ni ji̱ mi go̱o̱ri ruac lam ni a bi gua̱a̱ ruac tuut kiɛ thi̱n. Kɛ ɣöö mi la wa ruac yɛ puɔ̱nydä kɛ ɣöö ci nɛn ɛn kɔn a tuut kiɛ. Lam ni a bi kɛ ba ji̱ nööŋ bä. Mi ni ji̱ nööŋ bi mi lat i̱ bɛ lat yɛn ti diaal la ruac la ba biakɛ. Cäŋ ɛ run bia nɛn ɛn kɛɛl. Kɛ ɣöö la go̱o̱ri ɣöö bɛ ruac tuut kiɛ, tuut kiɛ tëë ciötdä ruac kɛ ciötdɛ moc. Lakin go̱o̱ri ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ bɛ nɛn. Ciɛ tuut kiɛɛr kärɔ̱ cäŋ ni buay rɔl nyaŋ yɛn i̱ bee dee nööŋ. Ŋu dee nööŋ gat wec duɔl dee nööŋ. Ɛn raan mi gat nuɔ̱ɔ̱ri mi jɛn i̱ dee nuɔ̱ɔ̱ri bɛ la̱r mi lätdɛ dee nööŋ. Ko a ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri guurä bi nuɔ̱ɔ̱ri jɛ bɛ liŋ ɣöö ɛŋu mi lotdi. Bi ben gua̱a̱ mɛ kä mat gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱nɛ bi ɛ bɛ lat ba bɛ liŋ. Ni mi gɔaa dee cu nhɔk bä. Kɛ ɣöö ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ duun ram mi lo̱k kɛ lo̱k ni ram mi duundɛ thilɛ mi kuɔn nööŋ walɛ bɛ ji̱ bä walɛ bɛ wä di. Ram mi duundɛ kuɔ bɛ ya̱r ŋɔaani kiɛ muɔ̱ɔ̱n a jɛ ram mi dee duundɛ lo̱k. Thilɛ ram mi dee mɛ lar ci duɔɔr dee mɛ lar in dhɔr amɛ ma pi. Kɔn a ji̱n gargar a luaak ni rɛɛt. Ji̱n la yua kueth bi kueth bi rɔ dup, bi rɔ dup, bi rɔ dup, bi rɔ dup, bi ti ŋuan bi kɛ lat, bi ti thɛ luɔt bi kɛ lat, bi ti thɛ luɔt bi kɛ lat. Kan ma ji̱n wut mi di̱i̱t wurɛ lɛn rɔ la luth wurɛ. Ruacni la wut mi di̱i̱t täämɛ ji̱n cia ram mi di̱i̱t cäŋ mɔ ji̱ ram mi di̱i̱t mi da̱ŋ ŋäc dämɔ. Ci ku thuŋ di̱t deri mi cɔal i̱ di̱t apply bä cäŋ thilɛ knowledge. Ni wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ti deri knowledge di̱t deri apply. Ku di̱t tëëkɛ knowledge dɛ. Puɔ̱nyni ɛn di̱t kä rɔaadɛ jɛn ɛ knowledge. And then deri knowledge di̱t cäŋ thil i̱ knowledge ni nyin gɔ̱rä, nyin gɔ̱rä, nyin ɣɔaati deri knowledge di̱t deri apply. Kɔnɔ jɛn ciɛn dee mɛ lar mi jiääk cɛ rɛ kɛ ruac la ruac kɛ ji̱ kä ciɛn dee ruac inɔ kɛ ji̱ ciɛn dee ruac kɛ ji̱ inɔ. Ko ji̱n min pen ɛ ɣöö dee ruac cɛ rɛ kɛ ruac la ruac kɛ ji̱. A ɣöö ɣän ŋa̱cɛ gua̱a̱m pek wi̱du thi̱n. Ɣöö wi̱du ŋa̱cɛ gua̱a̱m pek kɛ thi̱n kɛ ɣöö wi̱du ŋa̱cɛ gua̱a̱m pek kɛ thi̱n. Duŋ ŋa̱cɛ jɛ wi̱c mi gɔaa ɛn täämɛ mi ŋa̱cɛ jɛ ram ɛmɛ wi̱cdɛ. Tëë gua̱a̱ wi̱c ni nɛɛni diaal dee ruac cɛ kɛ min go̱o̱rä lakin kɛ ŋa̱cɛ wi̱cdu ŋa̱cɛ gua̱a̱ pek kɛ thi̱n jɛn guic jiɛ cɛn ruac jiɛ kɛ jiɛ. Kɔnɔ bä ku cuɔ̱ŋ a gua̱a̱ mɔ kɛ kui̱du. Please be careful. Man nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri diɔ̱ɔ̱k. A cäŋ ni run Tut Kiɛɛr cɛ nyɔkni kɛ thiec bä bɛ ben run. Bä nyɔkni kɛ no̱o̱ŋ ko la thiec ɛ jɛn. Mäni ji̱n mi wi̱i̱ wä thiec ɣän ni no̱o̱ŋ a bä ji̱ no̱o̱ŋ. Ram mi ka̱n pen ben ci wa̱a̱ ruac ji̱. Ciɛ nɛy nɛn bir bin rɔ kuɛth bä la̱th ba ji̱ nööŋ bi bɛ riet. Kɔn ɛmɛ ɛ gua̱a̱ matɛ ɛmɛni ji̱n. Ɛ ji̱n ciek ɛ ji̱n wut bir ca ji̱ cɔɔl. Lakin wi̱i̱ nɛ wä nɛ ruac nɛ bi nɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p bi nɛ lat ɛmɛni min thieekä kɛ ji̱ bi nɛ kɛk. Ɛmɛni min thieekä kɛ ji̱ kɛk nɛ yɛ. Ɛ kuc ɛ lo̱k kiɛ nhɔk li̱eŋdɛ ɛmɔ bɛ go̱o̱ri ji̱ cɛ bi lɛ go̱o̱ri nɛ. Kɔnɔ jɛn ɛmɔ bä pek kɛ rɛɛt gat a luaak thi̱n. Ɛ jɛn. Run, you welcome. Ci nɛ i̱ cɔl run. Kɛ thaam bi ben kɛ nɛ, you welcome. Ci nɛ i̱ cɔl gat a luaak. Kɛ nyɛ luaak bia kɛɛl yɛn diaal. Kɛ mɛn a mɛn kun diaal bia run. Tan co̱o̱k thi̱n run kɛ Tut Kiɛɛr lɛ yɛn nɛn a lo̱k. Ɛ jɛn kä bi nɛ di kɔŋ ben thi̱n. Ciöwɛ ca̱ŋ i̱ nɛn ŋuan cɔk wä wäl ikɛ ruac thi̱n run bä ŋot ɛ bee kɛ ciöwɛ ca̱ŋ i̱, after cɛ pal, after cɛ pal bä nyɔk bä wä nööŋ. Ji̱n tu ji̱n rɛɛt berɛ, you welcome. Everyone, you welcome. Yɛn nɛy diaal ti la wä te ŋi̱i̱ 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 bia kɛ ca you welcome. Mi ken ben run ciɛ lat a nɔmɔ. Okay. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱ bä ku pek thi̱n. Mi dɔ̱diɛn, pan ca Wulaŋ ca cuath ɛlɔ̱ŋ ɛ kumɛ. Ca cuath. Cuath ëë ca cuath jɛ, jɛn damɛ mëë jiɛn kä Nathir. Cɛ jiɛn cuɔpdɛ kä Wulaŋ, cɛ tuɔŋni kä tɔ̱r baari, cuɔ cuath, cuɔ cuath ɛ wä. Wä ca cuath ɛlɔ̱ŋ. Can kidɛ ya nath, we need to be careful. Mi lɛt kɔn duɔ̱ɔ̱r, lamnɛ jɛ kɔn ɛ guɛcnɛ gɔaa, ɛn ɣöö ba lat i̱di. Lɛt ni duɔ̱ɔ̱rä na la kɔn ɛ guic ɛ gɔaa, ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba lat i̱di. Cu mi ci bi luäŋ kɛ lätni, cu ja lätdi. Nam ni a lɛ di ni mi bi luäŋ a gɔaa. Ɛn jɛ ɛn pan ca tuɔɔk Wulaŋ ca gua̱th ŋuan ya cuath thin. Alɔŋ. Kä ni wal kan cuath, lakin ca pay cuath ɛ tɛm. Kɛ ɣöö nɔ a jɛ ruac ɛnan in dee nyɔk a mat thin. Min dɔ̱diɛn Köpɛ. Ji̱ Köpɛ, go̱o̱rɛ wä bia liɛn a ready. Yɛn ji̱ Köpɛ diaal kiɛ yɛn gaat Bo̱o̱r cä diaal, go̱o̱rɛ wä jakä rɔ kä ready. Yɛn jakä rɔ kä ready. Kɛ ɣöö ruaacni nɛ ka lat ɛn tɛmɛ ce̱tkɛ ti nanan kä bikɛ cop kɛ gua̱a̱rdiɛn ni yɔɔ kä bikɛ cop ruun kä bikɛ cop kɛ ɛn i̱ ci cop kä. Ala mi a bikɛ rɛy jäpɛ ni di̱i̱tɛ. Mi bäkɛ rɛy jäpɛ di̱i̱tɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m nyan di̱i̱tɛ ni di̱i̱tɛ. Go̱o̱rɛ wä bia wi̱dun luɔc thi̱n. Ko ci yiër cɛ kä ku ŋak cɛ ku gɔaa ci dɛbaabdiɛn cɛ kä pɛn yiër. Dɛbaabdiɛn ɛ ci kɛn ɔ ci dɛbaabdiɛn ɛ yiër cɛ pɛn yiër. Alhamdulillah tekɛ dɛbaab kɛɛl mi gɔaa mi ŋääth kɛn ni cɛ mëë kɛn dee kɛn ɛ kulɛ jiëëth derɛ wä kä Köpɛ cɛ pɛn yiër. Ci kɛn ɛ ba̱ny yiër ca bi bɛ raar ɛn muɔɔr ba nöŋ ni jɛ mi biɛ ben. Luath inɛ kiɛ ba bɛ yian kɛ jɛ ba kulɛ kɛ wɛny ci. Kä wɛny ci ben ni kä Köpɛ go̱o̱rɛ lat dee ba bä ma yiër ɛ walɛ. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Ka ci wuni ci kɛn a gɔl ka gɔl kɛn ni ci kɛn wä kɛ gat diaal gat nya lɛw ni kɛɛl. Kɔn ŋäc yɛn ɛ gat kɔn a thi̱n cikɛ ja̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn. Ŋäc yɛn ɛ gat kɔn la gat dhɔaar kä Köpɛ dholi Köpɛ pa̱ny ka thi̱n. Mi te dak te kuëë nya lɛw thi̱n in go̱o̱r wec bɛ kulɛ wä ruac ala muhafaz. Jɛn te ni jɛ nhiam te muɔ̱ɔ̱n ɔ kɛ bɛɛr mi bo̱o̱r wa. La jiök ni jɛ wurɛ mi ci bɛɛr mi bo̱o̱r mɔ mɛ cɛ la mi cɛ. Ala wä bɛɛr bo̱o̱r wala mi ca dee bath ba jiö cuŋ ni guun ni wä bi nɛ inɛn gua̱a̱n jäli la da ciaar jɛn kɔ wa jɛn riŋ ni jɛn. Riŋ ni jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ bo̱o̱r mi bɛ kul mal wä ben a Köpɛ. Wa jɛn la lat ni wa wec tekɛ mal wec kɔc wa jɛn jäl rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Pan ya muktab dɛ nɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p ala buc office mɛ juɔk na ci cuar gaat kun jat wa ti rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Kɔ buc office. Ɛn gat nya lɛw. Kui̱c ɛmɔ ca ja cikɛ wi̱i̱ ni nɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bɛ Köpɛ kulɛ ben mak kɛ thɔr biɛli. Ɛ yɛ lɔw nuɔ̱ɔ̱r bo̱o̱r cäär lɔw nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn tɛmɛ jɛn ɛ jɛ ruɔ̱ɔ̱th ɛmɔ kärɔa ci duɔth ɔ mi wä yɛn ɛ wä luäŋ cia gɔw. Ruɔ̱ɔ̱th ɛ bee kɛ bɛy bo̱o̱rɔ. Tëëkɛ thɔr biɛli ca kɛ rialikä ca kɛ nöŋ mäc ca kɛ nöŋ dey ca kɛ rep kɛ thɔr biɛli. Ɛn ŋa̱ jɛ ruac ɛmɔ ca lat ni pan kä jɛ ni cɛ ŋi̱i̱c cɛ rɛ mi cɛ kɔn lar bä. Ɛn jɛ ɛn a lam ɔ bek a bɛ bo̱o̱r rial ɛn rɔɔdun kä ko̱o̱p ya ŋak kɛ wä jɛn bi bɛ rɛy ko̱o̱p mi wä wee te mi ci jɛn wä luɔ̱ŋ a ŋak. Kɛ a la James Kueth. Kɛ wä kɛn ma pɛn kɔn diaal cual kɛ James. Ala James Kueth, kɛ James Garko, kɛ James Bol Makuei, kɛ James ŋa̱di, kɛ James ŋa gɔla, James ɔdiɛn ɛsi. Kɛ James, tɛnɛ James bä kui̱c ɛmɛ James Galwa Lɛw. Tɛ James bä mia kui̱ ŋa̱di ni mi, kui̱ Pan Gak. Te James kɔn bä tiathi. Ala jɛn wec luaak Kuɔth dhatu. Alhamdulillah. Jɛn la kumɛ luaak Kuɔth kula wä mi bek dhatu. Eh? Kɛn yɛn nɛn. Kumɛ luaak Kuɔth wä mi bek te James ti ji̱ gak. James ala ma afɛ ni dial kɛ James dhatu. Kuɛ bɛ jɔɔni kɛ ku guɛl kɛn Peter. Ala kumɛ da kɔn ji̱ luaak Kuɔth cɛ ku gɔt ni wec. Tɛmɛ kɛ ɛn James ni diaal ɛ ti kɛ ma pɛn ni kɛn diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn yɛn ɛ gaak yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Yɛn ji̱ luaak Kuɔth te yɛn nɛ. Kia guic kɛn James ni kɔ diaal. Yɛn nɛn kɔn ɛ nɛ wä. Tɛl ji̱ luaak Kuɔth tɛɛr ko̱r. Ji̱ luaak Kuɔth yio̱k ko̱r. Kä James ni diaal di kuŋ la ŋun. Jiɛmith gat wä jɔak wä gat wä jɔak dɛŋ cɔalɛ Jiɛmith mëë pay gɛɛ. Kä Jiɛmith Tuut Gatluak, Tuut Kɛw Gatluak. Jiɛmith Tuut Kɛw Gatluak. Kunɛ lɛ te ni te nɛ te ko̱o̱r kɔn ji̱ luaak Kuɔth kä Jiɛmith ni kia nɛnɛ kɛ ruac wec tɔ kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱ni kɛ Pi̱i̱tɔri. Ɛ kɛn kul wec lɛ ruac tɔ. Mani Salva Kiir. Salvia amɛ cuɛ luaak Kuɔth, Salvia. Jɛn cɔalɛ Kiir Mayardit. Ɛn Salvia amɛ cuɛ luaak Kuɔth. Riɛk Macar cɔalɛ Manasseh. Manasseh Riɛk. Ram mi kui̱ ciötdɛ. Puɔ̱nydɛ Riɛk Macar cɔalɛ Manasseh Riɛk. Mi ji̱n ka jɛ yɔ̱ŋni jɛ kä bɛ la̱ri. Ci ji̱ luaak Kuɔth ɛ ko̱r kulɛ tɛr ji̱ luaak Kuɔth. Wec go̱o̱ri ji̱ luaak Kuɔth. Mani John Garang. Caŋɛ John Garang cɔalɛ John Garang. Mani Samuel Gai Tut. Samuel Gai Tut. Ala mɔ kɔn ji̱ luaak Kuɔth wec go̱o̱ri nɛy. Farɛ bi wee tëëk kɛ mi ŋäc yɛnɛ. Kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Wec ɛmɛ go̱o̱ri kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Gɔrɛ den kɔŋ coli. Gɔrɛ den kɔŋ col kula. Cɛ kɛri. Ji̱ luaak Kuɔth wuni cɔrɛ kɛ buɔy. Wec ɛmɛ go̱o̱ri kuricini. Kɔnɔ. Kɔnɔ, yɛn Bor Cär. Bor Cär. Bor Cär. Bor Cär. Bor Cär. Bor Cär. Bor Cär ya wana. Bor Cär yu yana. Bor Cär ya wana. Kɛ ti bɛ ala wi ga ye yo. Mɛn dɔlɛ ga ja tɛ yɛ. Ci kany ki kuɛ yɛ nya yɔ wut kɛɛliw. Dit ca ri̱tɛ yani cuarɛ lɛ nyam kɛ naŋ wanda. Ɛ jɛ la ca ciötdɛ ca tharɛ mi ca loc kɔlɛ. Ci kany ki kuɛ yɛ nya yɔ wut kɛɛliw. Jɛ nɔ la wa wiakɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ko̱r ya ca tɛɛr guic ya̱a̱r cikɛ dee ŋot kɛ män thi̱n kɛ wuni kɛn. Kɛ wuni kɛn. Ɛ jɛ. Ɛ jɛ. Nɔmɔ yɛn ɛ ti naath ɔ cɛ yɛn Bor Cär gaa duŋ kua ŋɔl ni mi ko̱r ɛ bä kɛ lil kua ŋɔl mi. Kɛ bɛ Bor kua mer guic ɛ gɔaa guɛ yɛ kɛ waŋ mi thok kɔaŋ. Kuɛ yɛ waŋ mi thok kɔaŋ. Ɛ jɔŋ ko̱r ɛnan in bi kööp ɛmɛ käp. Kä yɛn kua yɛ rial kä nikɛ gua̱a̱dɛ. Rial ɛ jɛ kä nikɛ gua̱a̱dɛ bikɛ wä ben mäni jäpɛni. Yɛ tumɛ ni jiɛ mi dhorɛ ba jɛn ɛ kumɛ ŋa̱di ɛ kumɛ luaak Kuɔth in duɔ. Ɛ kumɛ wec, ɛ kumɛ luaak Kuɔth kɛɛliw. Mani ɛ John Garang bä, ɛ John ɛ Christian. Ɛ jɛ ɛnɛ. Manasseh Riek Machar Manasseh. Ɛ mɛni James Waniga. James Waniga cɔalɛ James mi kui̱ yɛnɛ. James Waniga. Ram mi kui̱ ciötdɛ cɔalɛ James Waniga. Kɛ James Kuɔl Manyaŋ. Kɛ James Makuei Lueth. James Makuei Lueth. Kɛ Peter Calaman Cawac. Peter. Peter Calaman Cawac. Kari, na, kumɛ luaak Kuɔth gaa. Kari wi̱da bä. Ɛn jɛ. Christian ni kɛ diɛ. Christian government. Ɛn jɛ ɛnɔ, kɛ kui̱c ɛmɔ, ya jama, ɛn ca thuɔk. Ca thuɔk, kɛn ni kɔn go̱o̱r a banɛ ciɛr kɛ ɛn ta̱a̱m a tɔɔt ɛmɛ. Mi wee wä te niööth yɔ thiaŋ, ba kɛ lɛ ben guic kɛ thiaŋ yɔ. Ti̱ti̱ kɛn tɔɔt ɛn go̱o̱r a bä ciɛr. Kä di̱t ɛ lar ni nyɛ Gaa Gatluak. Ala Gaa Gatluak ni Red Cuɔl, Red Cuɔl, ala Red Cuɔl Gatluak. Ɛ gat a luaak col. Ma gat a luaak col ji̱n ɛ kuäk wi̱i̱ ruac kuk ka kuɛɛn ɛmɔ ma ciɛ ŋua̱a̱r ɛma la gat ɛ. Yi̱n mi di̱t guic gɔaa ku guic bɛc ɣöö ruac ɛmɔ ciɛ ŋua̱a̱r di larɛ. Kɛ wee dɔ̱ŋ bi liŋ ni thok Bentiɛw. Okay. Yi̱n gat a luaak col. Wee thok bi liŋ ba thok Bentiɛw, thok te ji̱ käny ciɛ bi liŋ. Okay. Kɛ wee ji̱n diɛ wä jɛ tëë mi ci rɔ kɔl kä ta̱a̱ ci tuɔɔk ta̱a̱ du mëë dan mëë la bia wut mi gɔaa cɛ wee mi jiɛɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n gat a luaak wurɛ gatdɛ. Ku guic ruacɔ. Mi ci guic bɛ ruacɔ bi jiɛ bɛ lɔth, bi ku lɔth ruacɔ. Bi lɔth mi wee wä tuɔɔk kɛ wä te lat di bi kɛn ŋɔaani lɔth. A lar ji̱ kä cäp kɛ lär ji̱ bɛ kä ruacɔ bi guic. Bi guic. Diɛ bi ɔ liŋ rɔ in thok ɔ thok ɔ te ne kui̱c ɛmɛ cɛ ji̱ kɔl, cɛ ji̱ kɔl. Cɛ ŋu liŋ jɛ, cɛ ŋu la liŋ jɛ la bä ruac ji̱ kɛ thok na dhɛ wal. Ɛ ca cɔl James Kiir, cɔal Selbia, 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 Selbia Kiir. Ciötdɛ mi la ciöt ja̱a̱ni cɔal Kiir. Kiir, Kiir Mayar. Ala jɛn puɔ̱nydɛ la ciöt luaak Kuɔth cɔal Selbia, Selbia, Selbia Kiir. Kɛrbinɛ kuanyin, Kɛrbinɛ ciöt luaak Kuɔth kɛ thok Kɛthlik, Kɛrbinɛ kuanyin ɛ Bol. Cari, cari, cari. Anyway, ya jamaa, ɛn banɛ tekɛ mal. Mi tëë ram mi go̱o̱r ruac, ɛn di ben. Mi tëë ram mi go̱o̱r tëë mi dee rit kɛ duŋ jiɛ mi ni ti tɔ̱ ti yi gak tɔ. Kɔn jiɛ mi ni yi ŋuan lɔ. I̱ yɛ thil raan kä, okay. Kɛ run waŋ, mi la raan the ker, you welcome kä Nuer Community Church. Bi a join, mi ti kɛ Bible, bi ciötdu bi a rialikä. Gua la bakɛ jɛ. Kɛ run waŋ kɛ nɛni wä kä tin la nɛ ɣa lat. You welcome run kä gospel show. Cualɛ gospel. Gospel show. Okay? Mi kui̱ci ciötdɛ. Gospel show run bɛ ben. Kä rial Bible ukä. Go̱rɔ bi ɣä join. Kä you all welcome. Ɛ jɛ. Kä tëëkɛ ŋa̱t bä, tëëkɛ challenge bä mi ca lɛl bä kɛ raw dɔk. Mi luäŋ jɛ bä wɛr thin. Cu bɛɛk beni, cu kuey beni. Yari, yari, yari. Bä lɛl maybe wa lɔr run ki kɛ thiaŋ. Bä lath a di̱i̱t da. A bia nɛn bɛ gɔn a gɔn mi ki̱i̱t nɛ. Run thiaŋ, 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 la thiaŋ war dan bä pul, bä lɛl raw, raw, raw nyaŋ ga luɔth. Anyway, a Judas ni la jiɛ mi ni tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ Judas ni a cu diɛ thin. Mi nɔmɔ bä bakɛ la wä luk. Ba kä lɛ wä luk wa ci kɛn ca wä ba luk tuɔk kɛ ji̱ gɔal Kuɔth. La luk nɛɛni diaal tuɔk kɛ jɛ kɛ ji̱ gɔal Kuɔth. Mɛ cɔal i̱ jiɛ mi̱th ɛmɔ ba kɔn cɔal i̱ ciötdiɛn. La jiɛ mi̱th diaal kä nɛɛni bi te nhiam ba kɔn wä. Yɛn ram mi cɔal i̱ jiɛ mi̱th rɔ rial ɛ kä. Cäŋ wa luk tuɔk kɛ ba wä tuɔk yɛ ji̱ gɔal Kuɔth diaal. Yani ji̱ luaak Kuɔth diaal ba wä yɛn nɛy diaal kɔŋ cuɔ̱ŋ ani wi̱ni mi. Luk tuɔk yɛ ji̱ gɔal Kuɔth. Bi ji̱ gɔal Kuɔth diaal, bi jiɛ mi̱thi diaal ba cɔl kɛn diaal. Kuɛn ca pay nɛn duŋ jiɛ mi̱thi nɛmɛ te mi ku rɔɔdɛ wä, mi dhii rɔɔdɛ thi̱n. Ba kɔn cɔl kɛ. Yɛn jiɛ mi̱thi diaal bia. Jɛ. Bi jiɛ mi̱thi ku rɔ wä duɛr kɛ lueerɛ. Cɛ tuɔɔk dɛ jiɛ mi̱thi ba kɔn cɔl kɛ. Cäŋ wa luk wä tuɔɔk. Ɛn jɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ kɛn banɛ tekɛ mal nɛy ti naath. Banɛ lɛ liɛŋ yɔ kɛ news. Ti kɛ ruac baaŋ. Okay. Banɛ tekɛ mal. Bye bye. Thank you, yɛn nɛy diaal. Thank you. Thank you very much. Bye bye.